الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد. Kwezi watukufu, ikayao ngamdjihundrao opvondze no ndani, ikayao ngamsikitihao ne ze twabiya mbi, no ufujari, no widzi, ne madharau pvoko ndo yalo pvo ntsi dju. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eka ngamnishiyao ye mahala pvoko ndo nahantsi ye telefoni, kayiri mnifanye signe. Eka ngamwishiyao izo pvoko ndo nambao kwezi watukufu, ili ndjo handisa ze habari muhimu nakandza nizambe pvanu kwezi watukufu. Eka ngamwishiyao ledji, kayiri mnifanye mna signe, ya uka c'est bon ngamnishiyao kwezi watukufu. Ba tsi hantsi ye telefoni mahala pvoko, ndjazo ya uyihantsi kama laada. Ye sauti ngayidjao kwezi watukufu? Eka ye sauti ngayidjao namnifanyie signe. Watukufu ikayao nde rilo pvwadzima pvanu, makati yanu. Shukran jazil. Marhaban. Kwezi watukufu, tsika udja pvanu ha maudhu zilo muhimu kabisa kabisa. Shukran ya akhi al-muhtaram Uthmani Maulid. Sha nipveha pvanu ndo uka hama ndizo pvoko mi tsilao mwambiani, o Wakomori, e niya mbi, no ye jalousie, no wanafiki, ngwao wendji kabisa kabisa, Mnyezi Mngu naripve ne shari shahao. Tsika udja pvanu hauka mimi, mi tsidji, hau ndjaparo mwona Yusuf Mohamed Bwana woyi. Sha o wakati pvoko hakana dhwamana hata usiku wa leo ndjaparo ishiya dhambi pvoko ndo yalirenda harumwa entsi yahatru. Ndjaishiya widzi, ndjaishiya twabiya mbi, mimi Fakhari, sha nda mi Fakhari. Wala mimi, iyo tsi le hazi yanipveha hunu duniani, ndje ndo tunda o walo wema no walo wayi. Tsumba ndje naabudu Mnyezi Mngu, emba pvi ndjo ushinda ngamdjo fanya, iyo ntsodjo shinda ntsina ufanya. Apvo nge randzi lo usiku wa juzi, rafanya le bundjiliyo ralifanya harumwa e salle ya Montreuil hunu Paris. Wandru wendji, randzi lo usiku wa djana, wandiso dja habari zindji, ngamdjo trende nisabiki nishukuriye o wanama watukufu pvoko haina habari pvoko ndo wazishiya, wo unereya nizidjuwe, hauka e mwanama Mohamed Al Arif Saad, ye kala wa unambiya ya uka, bo Faha, pvanu ndeka wandza rika kudjandza il faut ufanye siasa. Na wendji wanambiya ozo sha ngamtsona ukana ntsina ushinda nifanye. Sha mdjo waniliya ki jihadi, heni ya ye jihadi. Sha hufanya siasa, djera renge rirume, rifanye djau, rifanye djau. Rantsi niyo haku, haku. Sha ngamdjo wanisa niziye zembi, eke ngapvo wadjo shinda ufanye ze ndjema nambe, inde za lazimu kwezi watukufu. Apvo nge mimi, sincérité nayiona, hau niyo naishiya no wakada wonaye, natsuparo ishiya no fasadi no jarima wa Yusuf Mohamed Bwana, ika obligé nidjangaje, khaswatan, khaswatan ndapvo ko e uliyo apvasa, ngurohitswa, ngudharau, ngulapizo, ngushiriki, haina twabiya mbi, ngizo telele harumwa entsi yahatru. Apvo haina mndru djo kandza wane naye, haina wakati sitso ziredjeza ya uka, inu ngiyo hama mndru uwaho uhura. Ngapvo le bwele kuu, ngapvo le titi. Mndru tso tsanganya yontsi piya bora o uhura udjuhe. Apvo uhura wandzo udjuhe ndo kari use mndru wayi. Haina mba hindru djo kaniyo, msekule fumo, msekule bali, msekule bwe, msekule haina mba hindru. Dja o walo Palestine namna wawanao, haina mba hindru mndru ya iparisa ngu isekuo. Ola ngurongo falasi ka isekuwa, ola arenge bwe, ola arenge shuma, ola arenge fleshi, ola arenge. Iyo nde namna randzao rike pvadzima riwane ne bwana woyi. Sha ya mwando ndo uka ngapvo wandru wa siasa, tsizamba juzi, wadja wakantsi wafinyiwe manyo. Wakantsi o turubini wafinyiwe manyo, nao kwadjaka masanse ya uka wakentsi harumwa e turubini, ndawe na Yusufi Mohamed Bwana, hauka ngapvo wandru wambao Front Commun. Front Commun waelewana ya ukana ngaritsanganyihao, riwane ne mwanadamu woyi. Yapvo, ngapvo wakubali, ngapvo watsukubali, watsanganyihe. Iyo tsi ndiho mimi niliyo. Mimi haina mndru wandzo yawane na Azali, il faut nimwangaliye. Basi baanda yapvo, he shuhuli yo hohisa, ngamshukuru Yusuf Mohamed Bwana, hauka kadjapvira fenti kadjakaliya. Haonesa ukweli, hauka hapvauso e mtukufu wa Shahir Ben Masudi. Hamwambiya ukana nge lazimiyo rifikiri ndrongo. Tsina udjuwa utwa harumwa nyumba nibaliliwa, ntsodo fikiri mba hindru ilo mwandze ndjuka urenga. Hali ridjo ambilwa harumwa wandru waka usomesiwa permis de conduire ya ubala le gari. Basi ridjo uziswa suala tsilo. Na yo ndja uzisiwa ni Marwani, sha, ba uka mi permis yangu yo tsirenge Miswiri. Nwamba ukana ubale le gari. Eka ubale le gari, huono mndru mshe, au huono mndru mduhazi, na shahula, e ngodjo rari yanda ipvi pvala. Basi, mndru tsamba, anga mdjo rari shahula ndrentsi wanadamu wala. Ilo ndele djawabu lahatru sontsi pia, anga, ai, tsina utowe roho ka ili nirarie e zindru no nirentsi mwanadamu. Ilo ndele djawabu pia raka ulidjibu. Na yapvo ele djawabu la kweli, ngamdjo rarie e frein ndiyo yabidi nirarie. Yapvo lelo, ewe ngodjo uka uka président, ngodjo uka uka gouverneur, raha we djatowe mndru wayi. Yusuf Mohamed bwana hapva usu wanadamu wanu hawambia ukana, kayiri riziye ho udo amba tournante, tournante, ritowe mndru wayi nge mrenge tournante ya hanyu. Yapvo nge lazimu yo mdje. Nge lazimu yo mdje, riwane ritowe we ibaka pvatsi udjo uka gouverneur au ministre, tant que Azali nge pvanu. Romtowa ngaridjo kantsi rihadisi. Parce que weyi, hauwa wano ndani, hayindzo wasaya, ngutorturo wabaki, ngwandzo yariwe si rabaki. Yapvo namkeradhi. Namkeradhi hayina mndru ulo na akili. Yaelewe ya ukana ye objectif, e ilo prioritaire, e ilo aulawiyat, e ilo d'urgence, hindri ndo utowa Azali. Hayina mndru udjo uka prêt utowe Azali, uwo nge ahlan wa sahlan wa marhaban bihi, uwo nge bienvenu harumwa owandru wawanao ne utakabarifu, ne majarima, ne ze twabiya mbi pvoko, ne zifanyiwao ne mwanadamu woyi. On est bien d'accord ya uka pvanu ngariwanao na mndru. Keri sa riwana, ndo wandru wako ukantsi. Kuna udjo upva mtuzi wa mfi pvoko ra kudje ndo bari no ndalo we mfi rantsi. Apvo ifo ndalo we mfi. Na mvure we yarenge, na mumsise ngele, ele gari mdjo uliziya mabege bidiyo, lende namna kadha. Sha tant que we ide alibali ya de mdjufumwa woyi. Yapvo kuna udjo amba kana ele gari ilo ngele djuka lazimu lende mara kadha. Kuna udjuwa. Iyo, e mwananyasi mtukufu Yusuf Mohamed bwana, kadjafanya unafiki, kadjakali hapva uso Shaheri, hapva uso Said Ali Mohamed, hapva uso o Shansi na wala hawambiya. Basi ntsu ya pvili, Shansi yadamba ukana inu discours ya racisme. Taadabu, taadabu na mdje adabu eka ngamrongowao bo Shansi. Hufiwa Mngu na warehemu. Hufiwa Mngu na warehemu. Kudja paro pva uso 100%. Shamsudini Mafu wamwambia ukana, pvanu wo kufanya utukuzi, ukutuzi na chau chau. Kudja paro zamba. Lamuha upve uso. O waungu wao, bai bwanadamu woyi. Woyi de yamba ukana Sambi utsidunge le katili ilo. Pvanu pvwadja video pvanu apvasa inu na erewayo. Sha tsikandza niuzise nyi Wakomori mwadjishangaza. Kasi isi kapvatsi udjo rishangaza pvanu, male resa rakaza pvanu. Hari Yusuf Mohamed bwana, kapvo wandru wamdunga. Na woyi nyadui wa Sambi. Mimi Fakharuddin. Ngamwandzo Sambi yahukumlwa yadjulwa izo yafanya. Yadjulwe uka ngodo yafe prison ba hahibi djau hafanya djau. Enge tsiparisa Sambi, amina mahakama, tsidjo uzisa Sambi, e pvala Bashar Kiwani wola, akaudja pvanu ki mndru hindri, e humnika hindri, e wamba umnike mali ndopvi, e wamba ufanye djau ndo, affaire zahatru zo ndani, wendo warenge mdjeni, djo mnike zeno ngozila. Mimi, enge tsihundrana na tsi ngamina mahakama basi tsidjo renga Sambi nimhentsi harumwa mahakama nimdjudje. Sha ntsudjo mbalile namna ila. Mimi Fakhari, ntsi fier na Sambi, ntsi fier na Ikililu, kodjo ambe mwendza shonga wa Azali, ntsi fier no wandru warume ntsi iyo, mbapvi titi, Ali Swalihi mbapvi titi. Idjo kiri nambia, oyafanya lycée inu Said Mohamed Cheikh, inu bese nge tsotso ba zembi. Sha nda mi Fakhari, apvo mi udjua utrompeha. Mi udjua uyelewana yi. Sho wadunga apvo pia, ntsadjibiwa hauka, wadja kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo, kapvatsi mahakama, kapvatsi, no kwatsina barugo wafanye itsoka yontsi. Ra Ikililu, ra Sambi, ra Azali, ra wao pia. Rataka e madji, no mwenje, no msomo, ne mahakama, kwadja zirengeza, ele dima, kwadja ta sharia, shema sha yentsi yahangu mimi Fakhari, yo ndiyo nionao. Yapvo tsi ukana ka mi amurenga mwandzo Sambi, si nde mafani wa Sambi, tsi fani wa Sambi mimi Fakhari, mi tsi fani wa Sambi, shele mndru afikiri ka mi fani wa Sambi. Mimi, ngamwandzo Sambi yatsidhulumishihe. Yahukumlwa izo yafanya, yajujwewa basi. Mi tsi fani wa Ikililu, mi tsi fani wa Azali. Ntsina mndru ya mwana ndo fani wahahe. Ngamwandzo mndru djo kana ba irumbi ne ntsi yahangu basi. Amdjo djitole yanike fidiya nimdunge. Ba inge ndjo utrende ndremwe ya mwando, e bali nge ya djari mwe ya pvili. Ngamwandzo mndru nimwone uka ngena hamu. Halafu lelo pvatolwa video pvanu. E video inu nge itsherere yao ya uka attention Sufi uwo, wadi wa Sambi, wandru wari wadanganyiha. Yo nde namna eka mndru katsina mbapvi pvanu, haina ya hadja itso mndru hora. Mwanadamu woyi harengwa. Henda uziswa no Warabu. Woyi raisi hasomo djau djau. Sontsi pia rika unongeze darasa za Sambi. Sho wakati hadja, ika ulazimia ziya Azali wola ya mhukumu. Sambi, enga kama dili fwadjo ziya Azali wola ya mhukumu. Sha habuliya nyama shidja she mli. Ika ubidi yambe pvanu ntsi inu problème ili yo tsi majumba, kanga mdjotoeze nyumba za nkatsa izo pia. Yo tsi ndo priorité ya Wakomori. Apvo Sambi kadjandra ya elewe priorité ya Wakomori. Wakomori wakandza madji wanu waele, watsidjo donuka nayi, wado tawaza, watsidjo faha nyora. Ndio unde madji ya tsambuwe, yafanye za lazimu. Ya unde madji ya wahe. Yo nde priorité ya Wakomori. Isheleye, kanga pvo mndru ulo nafikira andza adja rume ntsi iyo. E ya pvili mwenje. Unde mba irurile, riwone yapvo rilalao, ri unde mbapvi za hazirifanye, mndru yandzo ya para, emba telefoni keta, wendo uhayati, madji na mwenje. Haina tsutrendeza izo priorité, ilo nde habari tsuandza djeli hibele ndzalo. Baada yapvo, ngandzao amani na usalama, ba iyo nde ndrongoo ya mwando duniani. Msomo no unono eni utsodjo trendeza izo priorité, ilo nde habari andzo djeli hibele ndzalo. Ze ndrongoo zinu zo nne ntsanu, eni utsodjo trendeza zinu zo ntsanu ya djazibeha, ilo bwidzi landzo djeli yangamize ntsi yahatru ngamina nimwambiaoni. Madji, mwenje, msomo, unono, mahakama, izo nde zatrende harumwa entsi. Rielewana hau, izo nde zatrende harumwa entsi yahatru. Sha tsi uka mndru adja niwambia wandru sinema na mavwaravwara na mwana, na mavwara kana unga ngamdjo kamfanya ta mndru mfanya yadjo. Utsiri be pvahanu, tsori yantsi yapvo rilio, ila tsahe madji na mwenje, na unono, na mba msomo, na mba mahakama basi. Apvo kesi kandzana bendi, e video yalawa pvanu lelo, ifasiriwao. Yusufa Mmadi Bwana haka Azali. Haurambe haka Sambi, hau wakati tsidopvi. O Warabu wauzisa we mndru indroyi. Wo fundi yasoma riko dungo ze darasa zahahe. Wafanyiwa Rabitwatul Khairiya. O walo Saudiya wafanya. Hata wa Miswiri, al-Khirrijin al-Azhari, wafanya ya hawo wandru wasoma Miswiri. O wa takharraji Sudani, haina mndru wafanya ze association zahawo, les associations comoriennes des étudiants en Égypte, izo pia haina mndru wafanya zahawo, wanu Arabie Saoudite, izo zontsi pia. Ba inke kabashi Arabu. Wakati Sambi wahadja. Henda uzisiwa daye no Warabu awe mahala asome. Awe ifundi we idjau, djau, djau, djau. Sha pvo yahadja pvwadjiri mtsatsadja ngapvo mba hume yadjiri, eka ngasi wandru wa kweli. Pvanu mimi ntsuwana ya uka Sambi yaredjei harumwa ezi mimi. No, no. Mimi ngamwandzo e udjo kana irumbi nasi. E namna Azali yahadja itsotso kiri pvatse, ani mndru ya, inu tsi ya famiyi ya wandru. Parce que pvaka wandru wafute bordel, wandru woboka yao, kwa mndru atsuka urengo wa karibu naye, wali wambikana, warisamba zeze ezi, wanikiwa, wanikiwa. Pvanu kudjarenga wamba udonika haina mndru sha uka, weyi wadjuwa mumbabaoni, weyi wadjuwa mumdaubini pia, ike mweri pia rili, mli rili hindri. Rili hindri, eze hitwa wakanazo, e feuille de route wakanayo, wakandza djo utowa Komori harumwa, ndrongoo hindri. Ngamdjo urenga mna ministre mumvuriza harumwa bavu, mwambe enda liswa ndro heli bavu ilo pia, kamtsona ka wo ulaba, wo widzi. Pvanu mndru kanomi wa ministre wa bavu ili yende yahibe yalise wandru wahe le bavu lila. Pvanu kudjamba, enda renge mani ya ulise wandru wahe région yahaho. Si ngarandzao président ulo na vision, ulo na feuille de route, yandzao Ikomori, ngamwandzo pvanu na maha miraru, Ikomori pia pvwake madji, e madji ya circule. Pvanu na maha miraru pvatsike mndru djo shitaki ya ukana, nguniho hala bougie, hau gashi lindjia litra mndru dahoni hahe. Pvanu na maha kadha ngamwandzo eze likoli, eze lycée zitsambali harumwa eze région pia. Ngamwandzo pvanu na muda kadha, eze lapitali, eze dispensaire, zike mahala kadha. Izo ndeze vision ritsahao. Ngarandzao mahakama ya ukweli. Izo ndizo randzao. Halafu lelo, ngarandzo rimwambiyeni ya ukana. Ele lelo bo watukufu. Eka lelo adjamba ukana, ngapvo hatwari ya pvenu wana Sambi. Nge yapvo ifasira apvo haina mndru yaka Sambi ya roho. Nge mana mtso urenga mwafanya video spéciale ya uka Yusuf Mohamed bwana woyi nde mdzima wa yeshe. Yambiya Sambi, he Sambi, he Sambi. Yapvo ridjo twamba ukana woyi nde mndru koandza Sambi hakuwa pvasa. Haka harumwa ezi izo raka uzilinda karidja zeundra. Hau mndambiye ke pvala Sambi, yakana entsi, yadjadja nele shirika la ulozi no wanarongoo wala, ila ndizo raka uzitsaha. Kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo, kapvatsi mahakama, kapvatsi unono. Ngamwandzo mndru yanambiye ke ze ndrongoo izo ngizo Komori, yambiya djanizo. Amna dispensaire mtiti wa Irani yaka pvala Maluzini pvala Bonzami. Yo nde ndrongoo raka uitsaha Komori. Yo nde plan mndru yaipanga. No, namke radhi mke masincère. Apvo nge tsikandza nambe ukana eke pvala wamna video wa mafitsi. Wa uka Yusufa Mmadi bwana ngufasiri ya ukana Sambi hakana wadi ngapvo problème Sambi yazifanya. Djabu kwa ndo watrende yapvo pia ina mndru afa asisi misendje. Sha lelo, ye mwanadamu woyi, إن الحسنات يذهبن السيئات. Yapvo haina mndru. Yaka Mamadu, yaka urema Sambi. Awe haina mndru yaka Sambi, yaka urema Mamadu. Elelo waka Sambi, waka urema Mamadu. Kwadja tswenda wangara Mamadu, apvasa. Pvo yamba heni kamtrawe mndru. Basi eka ngapvo wandru wa uremwa, wa udu wandru wakada wena Sambi, 100%. Wadja wamratsi yangamiyao, watswenda wenda wawana wamtowa. Enga mndru tsi iyo. E yatsuka ndaye mdje mdo mduzu, halafu wala waka ndaye ngamwarentsi yo à l'aise. Wala waka Sambi ngamwarentsi yo à l'aise, mdje mdje yatsuka ndaye. Ha, ngamandzo wandru wafanye video spécial ya hamba zinu Sufa Mmadi bwana hazamba hamba tahadhari Azali uwo bo Sambi. Tahadhari Azali. Nge video mndru yake munswifu. Yake mndru wa uadilifu. Eza bidi kabina suala ni mwezi sawa ni bo wa Komori. Epvanu wandru wanu, zabari haina mndru uremwa Azali, yatsungo ufanyiwa video direct ya ukadji ya duzulwa pvanu. Epvanu wandru wanu ngwa Azali, hau pvanu wandru ngwa tami hayo ne zidjiri yo, no wandru wa ulwa. Ilo suala ni mwezi sawa ni. Haina usiku ngapvatsungo ufanya video spécial ya wandru waremwa Azali. Lelo Wadani wo djao, lelo Ilarifu wo djao, lelo Barufu wo djao, leo Fahari wo djao, leo Dobi wo djao. Haina mndru uremo Sambi, ayi uremo Azali, ngutsofanyiwa video spécial ya djadu zulu. Nge pvanu eze video zinu, neze critique zinu, ezinu za faveur ya ndo. Si rwanao na Azali, ngaritoao mapesa. Ngarilatsao wakati. Ngarilatsao nvuu. Ngarilapviziwao, no ngariteneo. Ngaridéplaceo, ngarirengo risque. E udjo ukantsi pvanu haina mndru. Papa ndopvi, we uka ndopvi. We uka ndopvi. We zo tsi mwambiyani. Lele, we uka ndopvi. E fasi la pvanu. E pvanu, unonese mara bidi nende, babi tsi onese ze video za, uonese mara bidi nende. Fanye video lelo. Wa udu waka ndopvi zo tsi mwambiyani. Wala ndo waka ndopvi, haina mndru uremwa Azali ngutsofanyiliwa video, wende wa undru hata, kerenge mndru wa undru hata he solution ya utowa Azali ya wananyasi wa hafa. Kerenge mndru enda undru hata ha vision e mahali entsi yahatru yabidi yende yambe, narifanye djao pvanga ridjo waswili pvala. Sha ndo usona ba, Fahari wo hado firwa, Fahari wo hado hiba, Fahari wo waka djao, Fahari wo waka djao. Badi kedi wa mina mnangena, Sambi na Azali na uwe Sambi yafe. Sambi, na ulwa wani Azali ba, nde ya mdunga. Nge apvo nambe namna iyo. Fanya video spécial wambe, neze upare mparwa nizo bo Sambi. Ba ukana Mamadu mwanadamu ya ledjea no uhara umdunga. Ngaridjo djo hambe namna iyo. Ngamandzo video spécial, idjo hambe namna iyo. Ya uka ekezi djaza djao. Ike apvo lelo bo Sufa Mmadi bwana yenda ya hundru wandru wala. O, ikatsuvotiwa Sufa Mmadi bwana, we idi ya djitowa fidiya. Na zintsi za lelo, bara heze voti ze djarewa, hambe sandwitch ya mwando. Azali yatso hula Yusufa Mmadi bwana, ndopvi, Sambi. Yapvo ngamwandzo, e video iyo ifanyiwa. Ngamwandzo mfanye video idjo amba ukana, we ide shujaa, we ide uono eza kweli. Hauka izo yazamba nge Hamadi Swalihi. Harambiya ya ukana. E Sambi, utsibwiliwe hanya ni pvayi. Yapvo nge Sambi pvahe yakawishila Yusufa Mmadi bwana adjoka hatrawa. Yapvo, namfanye video, mshukuriye Yusufa Mmadi bwana, ba hatahadharisha Sambi raha, shile ye djala. Hatahadharisha Sambi raha, shile ye djala. Ngeke nyi wandru waume, nyi mashujaa. Namfanye video, mshukuriye Yusufa Mmadi bwana, ba hazamba. Yusuf Muhammad bwana hazamba. Isitsokana ni yambi na roho mbi. Ya uka juzi bwana ndara tsanganya ndasi na e mwanadamu weyi. Yafungwa, yarongowa, e mafundi wananya piya wende dharuba. Mnyezi Mungu namwangamize Yusufa Mmadi bwana eke pvanu ngena fikira za tsatsa za uka ngusaidiyo Azali. Mnyezi Mungu nandze yasiwaswile eke ngena fikira za uka yasaidiya Azali bi idhnillahil karim. Eke ngena makiri Mnyezi Mungu namwangamize hunu duniani kabla akhira. Eka inu hamu, inu vision, unu kweli, Mnyezi Mungu namwafikishe, ritowe bwana woyi. E udjoka umbwadje yaritawaliye, yaritawaliye, sha sisi ngarambao Mnyezi Mungu yaritawalishe, e mwadilifu, mwaminifu, udjoka na irumbi. Izo ndizo sisi rambao. Apvo ngena rikera adili retso unafiki. Basi sisi katsutsaha mndru yambe ukana, ola haka ndopvi, ola haka ndopvi, wandru wa djitso piya. O wandru waredjeza Azali, owendji wa djitso. Ele beya la Salami piya, wandru piya wa djitso. Ro waka Azali, ro watsuka Azali, wandru wa souffreo. Yapvo apvasa ngarangalao vision, enamna ridjo utowe bwana woyi. Mndru atsi yadjamba, e Fahari, utsidunga ula bala paro ulapviza. E Fahari, hanilapviza. Risamihilana, hanilapviza. Riyandzana, hanilapviza. Nge yapvo karina uparo djo tsanganyiha. Rafanye front commun rawana na Azali. Sha ndo ubaki ya ukana, Ashirafi, pvala Fahami kadjanisaidiya. Wadani, pvala Mamadu kadjanisaidiya. Tosha, pvala, ndopvi, Hasana Hamadi kadjanidunga. Djanfari, pvala weyi kadjanifa, aribaki namna iyo. Ah, mi ntsumdunga ba wala haparo nivumbuliya djao. Sambi hafanya erreur ndziro. Hauka we mndru yasoma, we mna shioni. Nge unambiye ke Sambi hata madji, hata mwenje, hata msomo, hata uno na teze ndrongo izo. Nge lazimu wandru waelewe. Ngandzo mndru akena direction. Sha ntsina udjo amba ukana ngaritambihao ba Azali hari warifu, hari dharau. Nge mndru nanambiye e mndru yadja we ntsi dju pvanu yaengwa hama Azali. Eza bari, Azali haina bavu hatri damu. Haina bavu hadharau. Haina bavu hafungu mndru. Haina bavu ngapvo wandru watawa. Haina e diaspora kamili nge mwenga heze twabiya mbi. Apvo lelo e Falki ngiyo ndzima ili rimdanguse. Emwelewa kamdjaelewa. Emwelewa kamdjaelewa. Tsi baba isiwe mba telefoni ngedjo uka u exploser ha hasibabu ya video za mafitsi ya ukana Usufa Mmadi bwana, uwo haka ufitini Sambi, na mbuliye shara bwandwa ishiyo ndru. Baba nyi mwatswenda shioni mwaelewa ngedjuza sisi renda shioni. Usufa Mmadi bwana, ndjamba lini daika, uitsi mtrume. Ndjapvi handje ndo amba ukana wewe daika uitsi mtrume. Usufa Mmadi bwana haka Komori. Eka hatrompe haono Sambi na erreur, e Sambi nde utsona erreur. E Ikililu nde utsona erreur. Engapvo mndru yadja pvo yatsusisa misendje. Pvoko hata Ali Swalihi yambwa nde mwongozi ya sisi madzaha. Ali Swalihi yambwa nde mwongozi ya sisi madzaha. Yapvo eke pvo Ali Swalihi tsamba Ali Swalihi yafanya nayi. Opva Sambi tsamba Sambi yafanya nayi. Opva Azali tsamba yafanya nayi. Opva Ikililu tsamba yafanya nayi. Yapvo lelo pvo radja ratsanganya raona pvwadja shetwani raha no wendza shonga wanu, watrende wanu wontsi piya. Inu shetwani mbi ani naridjuwe ripviza raka ritowe. Kuna utru watru fanya video undredje zwambe ntsitowe shetwani inu, iripoziso sontsi piya, quand même. Kuna utru watru wambe kana na, ena mtsi dungu ya Azali nyontsi piya. Sisi karandzo tsanganyihe. Narambe Usufa Mmadi bwana imwi, sha ngu wano na Azali rimdungu. Woye mwi ngu wano na Azali rimdungu. E kutsula piza o wandru walada ona, Usufa, walada ona Sambi. Sha ngo la pizo oyi yatsuka daye naye. Ngo la pizo oyi yatsuka daye naye. Apvo nge pvatsi kandzani mwambiye ni ya ukana. Na mretsi mtsidjafirishe. Boye ni utsotso kana mbapvi pvanu, uwo mbapvi inu yenda vacances. Yo mana hahe kadja rohorwa. Sha si isi rilo na bazi. Woyi ntsumlola. Kana unlola, ntsina humlola. Mi mdrume, apvo eke ngamdjo abdolola mdrumshe. Eka Mngu apvendze. Eke ngamina wandru washe. Tsina utsaha wandru waume, wala ikana unitsaha ba ngena wandru washe bahe. Sha tsidjiviwa naye. Na lino tso unafiki, rike wandru wa kweli. Ukale ule video nge fasiriwao ne lugha. Haparwa ni Warabu henda uzisiwa. Eza bari, e mdru woyidje. Mimi eke tsipara nde na uzisiwa. Tsidjo djwamba ukana Sambi wo kayiri bahi. Ayi, Azali wo kayiri bahi. Azali wo mdru mwendza shonga. Basi maude ke pvadja mwira hana Azali. Ngamdjo angariya Azali. Riwanene ola udjo dja mwira hana Azali. Elielewana hau. Azali nge mwile wo ngari msekuli ya obwe. Sha ika pvo ndo dja mwira hana Azali. Ngamdjo djuwa utsanganya nda mi na Azali. Eke ngena muo. Ndo hulawa. Ngamdjo tsanganya nda mi na Azali ridungiye ola. Yapvo kuna utru wambe kana mtsidungiye weyi. E udjo dja nyusumbiya ni hana Azali ngaridjo fanya namna iyo. Amfikiri ukana eni yapvo mbapvi pvanu. Hanelewa, eni yatsunelewa na zimede zahe ba uwo ngudjo elewa ntsa kiyama upake she tswa shiwali. Izo ndizo nakandza nambe pvanu, e video naelewa yo pvanu, ya ukana, e mdru woyi hamba Sambi ye hatwari, waka hatwari, wadjiri bêtise, wadjiri connerie, o wakati wa Sambi yakaya pvo. Djapvo ko wakati wa Ikililu wasidza ha madji, o wakati wa Azali iyo tsi ndo uvumbulwa ra mwando ra apvasa, yapvo iyo kena kaudja idanganya. Iyo ndele kalima nakandza nambe, ba ngapvo wandru wa troubler. Wetsi na mimi, akwa mi ngamdjo izo nambao. Wala ndjaba mi ka tromper ha. Sha ngamdjo izo nambao ya uka pour l'instant, je m'en fous. Madjankudi, Kodjo, haina mba hindru idjo uzima omdro wa ndziya. Il faut. Il faut nitsanganye rizime omdro uwo. Reka ntsahi, reka gazi, reka haina moyen ridjo uzima omdro wa ndziya ne zitswa zipvulwao ne madhara una zinu pia. Basi, je serai le premier à être avec les gens qui sont d'accord. Apvo kesi katsana behindri. Ngamparo owanama watukufu niko wastehi wa chaîne CLC, Chaîne Libre de Comores. Mtowa titre, pvoko ze titre zinu nde zitrao balbala. Mi umwandzani nyi unandza. E chaîne ya 2024, Youssouf Hamadi bwana kadjaka harumwa 2024 pvala. Harongoza shahe yamba ukana namdjeri ziye ritowe bwana weyi, kanga pvatsuka uka ndrongo pvadje pvakaye. Yapvo mdru atsidja dozi ati ya titre ya ukana, e bwana weyi nge prêt harumwa ze vote za 2024. E yamwambia uka 2024, nga pvatsuka uka vote, kwesi wandjo be ngaridjo tsaha warife, no ritsi baki pvanu hata 2024. Si wandjo be ngaridjo tsaha warife, no ritsi baki pvanu hata 2024. Ngaritsuko hamba ndrongo za leo maudu ndo ushao, wanyinga pvo ndo wado amba kana ngu avumbwa ndrongo za vote pvala za 2024. Eza ba ritsungo ukama wandru karitsuishe zambao. Eze titre zinde zinu utayi balbala. Katika ushafanye siasa. Ngena mwende mwamuwe bo makadri wa Ndzuwani, mwende mwarenge turu ya hanyu. Na mwende mwamuwe nyi makadri wa Ndzuwani mrenge turu ya hanyu, parce que kuna udja mndru yadjiya hibe dhahabu hanyu, ngwendo zahe, udo amba kamtsuka udola maudu, wa maharibi. Lelo mfo montsi, mhale dhahabu pvala, etwarabu ngiyo mndru kotsuka ntsa ede daho nivo tasi. Pvadja mndru wala adja hibe dhahabu pvo mwedo djalikona, pvo mwedo twarabuni. Yapvo wo mwenye dhahabu ila bidi djo nde wa la maudu. Ngodjoka udaza, au ngodjofanya, ngodjo daza wambe, mi ngamtsuka mdja dahoni maudu. Ila dhahabu ke djadja, e mfumbili idja, kadjenda dahoni. Mi ngamlole mfumbili ya lelo, badi dhahabu itawa, e dhahabu ketsuoneha. Naam, Othman, samahani. Naam, Othman. Naam, salama. Ça va. Ngami en direct pvanu mtukufu, ha? Ok, ok, ok. Ok, ok. Haya. Pvanu wola mndru yakaenda hatsahe dhahabu kadjadja. Awa ihibi hende zahe. Haya. E shuhuli nge mfumbili. E djumwa idja, ila dhahabu toujours kedjadja. Ha, ngewe ngarifanyao. E shuhuli le mfumbili, e mfumontsi idja dhahabu kedjadja. Pvanu maudu le litso dahoni. E dhahabu kedjadja, e mfumbili idja. E dhahabu kedjadja. Nge yapvo e mfumdraru ngotsuka amba pvanu ngamlole mfumbili ya pvira. Ha, ngotsuka amba ngamlole mfumbili ya djana. Awi kabidi nilole mfumbili ya djana ndjalolo. Yapvo na ndjuwe nitsahe ola yarenge dhahabu. Na nidjuwe nidunge yarenge dhahabu yangu, ya beredjeze dhahabu bo. Baba ni yetsikandza nilole djana, unlola djana. Urenge dhahabu yangu wende zaho. Yo nde namna mndru akofanya. Yo nde namna wandzuwani wabidi wafanye, eka ngwakubaliyo ukana, e mahadisi ra hadisi sontsi pia, yanu mahadisi ya usauver ntsi yahatru, e tournante, inu yahe Komori she ntsi ya wandzuwani. Inu nde mana ratsundra mana ndo kaka mdjaelewe tournante shinu hindri. E tournante nyi wangazidja no wa Mwali no wandzuwani mfikiri ukana, haina mngoda arenge ya hibe daye no wandru zahe waheshe si, wandru wa, e shambwani, bo mtso udjuwa, i wandru wabidi wende, matsudja mndru yuntse. E tournante inu, ngaranyisa uitisheleze coup d'État, she wendza akili ngwelo kake djaribe la hidju. Ekati widzi basi. Ngiyo na bo matsupula ne zitswa wendza shonga. Sha kamdjaribe lila hata hindru. Yapvo lelo. Eka ngohantsi ukana, inu hangu mi mndzuwani, ngedjo mndzuwani wenda tsahe e tournante yaho. Sha utsibuliye fahari. Harumwa maha miraru yako pareni, haina utsango yatsange, haina wendo pvahanu yadunge madjindru yanu yamdunge. Ngedjo uso pareni, paro wanasho waho, wananasho waho, wandru wa umaho, mdjo mso pareni riwane, bo ulisa, oka mwambe mhibi wa tournante, kamandzo mrume tournante. Mbuliye mndru arenge ende zahe, o wananyanyu wende wa magari ya Azali ngwa sidjini yentsi, mtsodo amba dasi wa Ngazidja, emi Mngazidja ngamina minado. Na mke masenseri, mke wandru waadilifu, mke wandru waaminifu. Mtsi menuko bukonga mdjo tsongeza mdjiduzuwe. Kamdjo ka Azali hashandje sharia, emfanya djo wakati iyo. Ndrongo nde zima zifanya mwadjo kashandje sharia. Ende harisa voti za mafitsi. O wa magari wandru apva. O wadungo mtwe mwa undru apva. O wadungo mzini ele ze masema ndawa. Ikati nanyi. Haina usiku yandzo yarehitswa katsopvira enda zahe Ndzuwani. Yene ida ndo zina. Na rambe Ndzuwani ngwaulwa wao, ngwafungwa wao. E Ngazidja ndo wanu kwa mabauwa. Wananyasi kwadjo ulwa wahafa wafungwa pia. Yapvo lelo. Na mdje ritsanganyihe riwaniliye ntsi. Na mdje ritsanganyihe riwaniliye ntsi. Sha kamna udjuwa. Ole wambe kana rimbohoni si wa Ngazidja, hau hadja kufanya dictature. Ndapvo yapvo usiwambeza kweli, eba nutole wandru wanafiki. Esa mbi kadjasa djambo kana, kantoka ze nyumba zinu pia. Eka nyumba ndzima ya itowa, harumwa ze nyumba zindrini. Hadja hawa hamba iza ndini zaho ulozi, eda renge katwari wadja ngamba iza nuko za kwazifanya mwisizoni. Sha, ezi hadisi za ukana Yusuf Ahmad bana hadja kufanya urasisti, na rentse ni yandi ne roho mbi. Boye ngudjenda zahe kana ulala hunu, kana udja heze furami, ola katika udja heze furami. Aka udja pvanu ya ola ngena mdji, tsena na watsakate. Na wadjibu we wa mkazi ya bambao. Na wadjibu we watsakate wa mkazi. Bo, wazaya mwana. Wazaya shujaa. Wazaya mndru djo urongoa. Na mnambiye hutuba ndzima ya Azali. Yadjo udungana na mna hutuba mtiti mdzima wa Yusuf Ahmad bwana. Ba inge eze hutuba za Azali pia na mdje mwishiye, mdje mwishiye Yusuf Ahmad bwana. Ngamdjuwa amba oyi mndru fumu uwo yakaubidi yatrwa mbingu, oyi mndru yakaubidi yende yatrwa pvahanu yadusomesa. Bese iyo mego ni mbarugo na kaudjiwa na Sambi. Ndeke ngurongoa. Halafu na mrentsi. Ika juzi yadja yarongoe mwambe kana ola kaudja séparer. Yo ulisa. Mndru dhwamana wa siasa. Mndru yamba nguyelewa, mndru ulo karibu. Yapvo uso wananya na mdjuhe. Hambia tosha Djohar, pvala. Kamdjaisha kwamba boto, ramdeti boto, shezi butala. Ba oyi mogoni mwa wandru wadja undi hapvanu, raka utsanganya hapvanu, mdja mndi tsambaza. Na mrentsi botosha, ritsanganyihe pia pvadzima, bo Hassan Hamadi bo, hawavumbu, hapva uso shaheri. Mtsido amba, ngarandzao tournante, rare djato bwana woyi. Na ritsanganye ridjuwe namna ridjo mtowa rantsi. Yaani katsu djaro bali, izo si za bahali rawe ya djadja. Na mndru tsi bali fe adjari si nyi kana, mimi ndo djoka leadership. E mwanama, Kaisi djana hazonesa ukana nge lazimu iyo. Ritsidje redjizo ndo wakabu, karina uparo tsote, nge bali ya si madjeni ridjuwe rende ratowe, e bwana ola. Ngena mrentsi, wandru wakada ona Sambi na Azali na Ikililu, mtsido wa watsatsa za bavuni na balanga nyina nyina, wote na dawo wakabu, wariroti zentsi. Soyons honnêtes. Eka ngaramba sa kweli. Ba haina mndru pvanu ngena pvanu yalembele. Mngu adjala ntsina, haina, ntsina fure. Haina mndru yadja pvanu yodufanya bêtise, ba inge tsi yino mitso msambanya. Piya. Haina mndru kusa, sha pvala ola mndru wa ndopvi, ola mndru wa ndopvi, ola mndru wa ndopvi. Kutsandza uone Mamadu, sha pvala ngawe dawe na Sambi, ngawe dawe na Ikililu, ngawe dawe na ndopvi. Kutsandza uone Sambi, sha pvala ngawe dawe na Mamadu, ngawe dawe na ola, ngawe dawe na ola, wangamiza pvala. Kutsandza uone Hassan Hamadi, sha pvala ngawe dawe na ola, ngawe dawe na ola, wala wandru wakada ona wontsi piya. Iyo ngandzo mndru mwendza nkili yaelewe. Ndukana udjuwa nda, keka djaelewa na muruzi sesira elewa baka tumfasirizani. Kodo pvoko numkantse ze bafu zila tsika umwelezani ya ukana na mdjuwe ridjuwe namna ridjo towa weyi. Ngaridunga na uri se Komori, kana urifuma, ngarendao Beit Salam direct, au ngarendao Place de l'Indépendance, karina ulawa yapvo, paka opinion internationale, warenge ze karari zahao, wambe Azali pveza raka urohe pvatsu djoti hada mundziro yao. Pveza raka ura masele jeshi ido. Nge bidi yo tauta, pveza raka utawa. Yo idée yaonesiwa. Sha mndru kana udjuwa enda yeshiye discours, ya para mtsanganyiho pvadzima, na riwafikiane, na rielewane haonesa ya ukana. Eze critères, pvanu ngarandzo rifakuwe mba hindru, emba ngarandzo rifakuwe inu. E udjo rireconnaisse, e udjo ze secret d'État, e ndo bidjwa wandru piya, o walaka Komori waelewana. Ukana mbese, e udjulwa pvanu. E udjo shinda yatsaha wandru warisaidiye riuse mndru wayi mbese Mamadu. Mbese ndopvi, haina udjo ka shari nasi Mngu na mtowe. Ba inge nde apvasa. Eni ulo shari nasi Mngu na mtowe ya mwende zahe. Eni ulo fitina pvanu na Mngu na mtongowe. Eni mndru webala unafiki harumwa bwana inu. Sha, e katsi ndahe. Na mndru onese mndru wekaya nguréunisse ze conditions, za ukari mndru eriuse mndru woyi, pvanu karitsa harumwa tournante, na riuse mndru woyi. Hauni daze ni dale, si daula ya haki, ngamdjo udjuwa, mwende mwarenge bo Ndzuwani, hata usiku Mwali, eturi wa idjo udja, wadje wende wadjirengeye. Izo ndizo ya lazimu mfikiri. Nyinyi kamtsuone hapva hanu paka usiku pvalo, journée culturelle, hau mashuhuli mbale wana, wende mwadorema. Wapvo ngapvo wandru wawaza harumwa wandru watimizi des milliers. Basi ngodjo hundra Paris juzi kwa mtsu amine ke watimizi watsanu wa Ndzuwani. E madame anyo uwo kulu na bana mbese na mndru mdzima wakati Salma Swaba. Marseille ngodjo hundra wandru waile wararu. Izo ndizo o wandru wandzo waelewe. Apvo nge, na mkeradhi. Na mkeradhi. Rikeradhi rihime, ridjuwe za lazimu rizifanye. Rinantso unafiki, basi isi tsidjuwa ndopvi, otuka udjuwa ritwali. Sha omwe, ngarandzao mndru yaritole riwane ne mndru woyi, ba woyi hawa nyanyasi wafu ngwandzo yaripve zitswa. Raha zatru ze djapvulwa, yapvo na ridjuwe namna ridjo mpvwesha ahe. Mdje mdjuwe, utoka nza dji yarume yarume, eke muhibi wamba hindru nyi wa Ndzuwani, ngena mdjuwe mwende mwaitsahe. Ba mndru yahibi wamba hindru, yo enda itsahe mba hindru ahe, irenge. Na mdjuwe msopareni mwende au mfanya ina zofanya mwende mwarenge eturu ya hanyu wo. Bo mwambari mbohoni. Fahari we Mngazidja, ambohone eturu ya hanyu. Ngiyapvo kamwandza Mngazidja ende yapvo he Fahari. Ah, ridjuha rele karatore lila sasa eturu ya ndjeri mnikeni. Eza wali msodjuha, mvundzi he midru. Mdjuha muo, mlawe zi ankili, kamtsina mapesa, nganyini zo piya. Sha mda za mlala, rende ratsaha ili mwereyeni. Halafu, o watsaha wa mwereyani, mndru di tsena ngamwavurao, ya uka, mndru nikani renge. Imara ndzina tsahe mba hindru wapvo hayo bo. Imara ndzina tsahe mba hindru wapvo hayo bo. Nge lazimu wandru waelewe. Nge lazimu iyo o wandru waelewe zenu kwezini. Apvo nge, mbapvi nakandza nambe. Wakomori. Ritsidje rido djihadaya na udjizingamanya. Ikao lazimu. Le 26 mai, Azali yende zahe. Azali kadjenda zahe. Sisi rikao uzidjuwa, randzo mwando ya uka, woyi tsi mndru ya paro samiadi. Linu criminel. Woyi mndru wa mafitsi. Woyi mndru pvoko ikana adabu. Woyi mndru. Adu nsikana. Wanu Fahari we, Fahari, sabari, sabari. Tsimwambiyani ngamumredjo zizoni. E sabari, Fahari we ngo Azali namna inu. Ngamdjuwa mana niyo ngo Azali. Wanu ngapvo wandru watsatsa yao. E mana niyo ngo Azali. Linu katili. E mana niyo ngo Azali, we ye mnafiki. Apvo nyontsi piya mziye nshira hanami, e mana niyo ngo Azali, ye mdjewiri. Na mwono wa heda na mila, na mwone maulama, e mana niyo ngo Azali, yena makri. E mana niyo ngo Azali, yena madharau. E mana niyo ngo Azali, yo uvaa nayi. E mana niyo ngo Azali, yo urongoa nayi. E mana niyo ngo Azali, ye mpulevu sheo. Izo nde zatsongeza mimi Fahari niko uyenga Azali, na mtsatsaze nyinyi mdo mwandza, na mwende mwamrenge Azali lo wanashe hanyu, hau wadzadze hanyu, hau wana hanyu, na mumrenge mumvoti, sha mimi tsimwonesa ntsitsitoro rohoni. Ngami relaxé, ngami à l'aise, ba tsamba izo nifikiriyo. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni. Yapvo leo, pvo radjuwa uka ngasina adui, ngasina criminel, ngasina djindru djitadamu. Haina usiku ngotso tsindza roho, harumwa entsi yahatru, nge hula nguzino no tseha. Nge apvo, owalo Ndzuwani wa bari sasanyiwa. Bari hata walo Ngazidja wasasanyiwa, no ngwa bujeo. Ngena mndetsi walo Komori, no walo Ngazidja na Ndzuwani. Na mdjesiri lo Farantsa. Ngena mdjesiri lo Farantsa ritsanganyihe. Riwane naye, ro wa Ndzuwani, ro wa Mwali, ro wa Ngazidja. Sha kamna utwa udasa mlale, mtsu damba, amwadi wanu mimi ngamina tournante. Ngamina examen, djuwa nda fanya examen, bo ulo na examen. Utwaliya hata examen idja, djuwa nda fanya examen, bo wa Ndzuwani. Nga una mtihani, examen maudu. Pvanu ntsina carnet ya examen. Ngampashiyo mfumbili. Nga una passeport na visa, ntsina. Wewe, ngopashiyo mfumbili, e passeport ne visa, ntsina izo. Pvala ngasi yaho. Djuma, ngopashiyo mfumbili, kutsina passeport ne, ashe. Mi ngamdjo pashiyo mfumbili. E djuma idja, e mfumontsi idja, pvanu ngopashiyo maudu. Kapvatsi tabu ngamdjo pasha maudu. E mfumbili idja kudja pashiya. E mfumdraru idja. Nge yapvo ngwandzo wambe hindri. Ngwandzo wambe ukana, pvanu ibidi nipashe djana. Pvanu ibidi nipashe djana. Pvanu ibidi nipashe djana. Iyo ngiyo amado wandru wafa harumwa emenia, wapveshiwe mapesa wende walole. Pvanu ngapvo mndru yabala mapesa yadunge emenia. Pvanu ibidi nilole. Ha, ngena renge mapesa baharini pvo, ba iyo ndiyo emenia yadjili, yakedja djili ya haha, yakedja djili yo wa manga kwadza djo malahoni, wadjo baharini. Enda pashiye mfi upvira unda tsaha zindru zahaho. Kamna utwa ubaki namna inu mtsu damba ukana pvanu ibidi nipashe djana, pvanu ibidi nirenge e tournante yahangu le 26, nidaze nilale, nibuliyo o watsuka bidi wende. So pare no ndatsaha e tournante yaho, so pare no ndatsaha e tournante yaho, so pare no ndatsaha ishwahibiwa. Eza bidi, pvanu e tournante inu mtsu damba inu yahanyu, uka pvanu ngamandzo mdje msitse la dzaha la siasa na uka, o Wandzuwani ngarirengo rile pvatru, ba Ngazidja wani. Tsi mtsina nele djimbo la Mwali djana uka, ni Mwali wa kweli leo narimwone. Kola mwendza imani nasi yasirihane. Nge ulo na imani ne Komori ndo. Ha, ngamandzo rike na imani na nyi bo Mwali mdaze mlale. Farahani wa eshe daye na siti wandru wala wa idi bahi. Ndo wani nde Mwali. Halafu manu wa mdjo mweze, ba inge mtru wali bo mutsanu. Amumlabi rike mdjo kana mna mtreni manani. Ngaridjo mri hari leme wezi uno, rileme we magunguno ya hobo ha, utsole bwani baridi, ha utsole shemezi za ezi. Na mdaze lelo bo Mwali mdjirende hama nyinyi ma Vietnam, pvahe Wandzuwani na mdjirende uka nyinyi mla Marekani, mdaze mdo no Wangazidja wangamia, mdo amba, e tournante iyo yahatru wa wari pvoho. Ngaparo na mndru yahibiwa, eka uhibiwe mwana hangu ngodjo djuwa ndo mtsahe. Uhibiwa mba hindru kadha ngodjo djuwa enda, la tsamba hindru yo djuwa enda itsaha. Eni ya la tsamba hindru yo djuwa enda itsaha. Eke mkana tournante na mdjuwa mwende mwa itsahe. Kamtsuenda wanyiche, ngamdjo uri unda bora ruwa itsahao. Sha c'est impossible. Pendant 3 ans, mdaze mlale msiuhe. E mwana mtru hatru wa Isalima wayi. Hamba, e pvanu ngamandzo tournante inu mdaza mlala. E tournante idja pvasa. Ewe ndo beri tsukana lera mnike. Mi ntsudjuwa mndru kati Salima na Aba, na Salima Swabahu, na wandru watsanu, na Kaisi, na Mdama, na Kombo. Wandru nwadjuwao. Washahiri, nge apvo yote una, apvo no waisanu inde mwende mwaro Mndzuwani. Na mwende mwarenge Mustadirani, mrenge, haina mndru yaka Azali, mumrenge tsena mumnike. Yo ndiyo mwandzao. Izo ndizo mwandzao. Ha, izo ndizo mwandzao. Na mdjeri tsanganyihe, baba ni sarrambo e ulo na hamu. Eka lelo mndru hadja harumwa maha miraru, hatowa mapesa maha miraru asimbuha. Yapvo ngasi ya ukana awe tsi mwamine mndru wayi. Parce que eke kudja simbushiya kuna uhifadhwi ze nvu zahaho. Wakati raka upashiya rendo Morisi. Pvanu ngaridjo upashe basi rishindwa, ritrinwa maili. E match ya mwiso raka wiro Stade Pomeri. Wachiye, na mdjeni, na mpushe, na ngaridjo upashiye eke rishindi pvanu. Parce que zika udjuwe thamani ya eka rishindi. Basi wo rashinda, rende rihifadhwi. Allô, pvanu, ngami en direct pvanu mama Busha. Ngami en direct pvanu. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair, shukran. Basi, iyo nde ya lazimu kwezi watukufu. Izo nde za lazimu. Na mdjuwe ritsanganyihe. Rirenge mba, e mndru yarihibiya ridjuwe rimtsa, e kudja wana dope. E kabla mnanyu ya wahibiya mndru Komori. Wandru, kipi ya wandru waptsa, amwende pvadjini na mwende djao. Kamdja wana mnanyunyi iho. Ngwadjale mwana mama Mirali hamkaza mnanyunyi, hamkaze le dzina lalingana naye. Kamdjaona mnanyunyi iho. Ari pvanu mnanyunyi ahidha sharia. Mnanyunyi kutso wandru hifa iho. Mnanyunyi adanganya eze ndrongo zontsi pia. Komori mandza amkaza mnanyunyi. Amkaza le zina mfana naye mdru wao. Mwamparisa, ntso pvanu uhibi ntsi ya wandru mdru wao, pvanu uwa wandru wafu, pvanu uhibi ya wandru, rawere mwana, ro wandru huzo pia mtsorende hawezi. Muhibi mali, muhibi sharia, muhibi djuba, muhibi marumbo ya wanadamu, muhibi, kamtsina mba iru mwatsu hiba duniani. Yabaki nde matsa nkuhu ne matsa heze mbembe sene leo mwatsu ya hiba no, pvanu bese kamdjo vyana kamwende mwado paha, o wagangi wa djuma ene mwende mwarenge, e matsa heze mpuna mdo paha, yule mba iru mwatsu hiba. Sha ina mba indo ka Komori muhibi, muhibi eze djuba zahe ma notable. Muhibi eze mali zaho wa Komori. Mteze biro za wandru mdro. Muhibi o wana wandru mwa viole. Muhibi ele gashi mwende mdru huzo. Muhibi ya wandru e dhahabu meki. Muhibi ya wandru e marumbo ya wanadamu mba iza wandru mba kamwendo mwangale mwende mwa wafu. Muhibi ya wandru, ina mba indo ka duniani bese mtsutwa mba indo mwatsu hiba ndele kodjo ne madzi ya Komori. Yole mba indo bese mwatsu irenga, bo henza shonga. Apvo mdru ndjuwe na gamati, wa ina mara djondi. Aliyani alisa she bwatane zentseso. Wangena mkera adhiba kena ukiri. Ngapvo wandru wandja pvo hao, ba inde matière de base, wala wao ndo watre fitna. E mwanama, Bolto le mze. Bolto we imengoni mwa wandru wakomi uwa ishiliya haku haku. Heze fikira zahe, engagement yahahe. Tsimwambiya. Apvo mimi ngami kirasmi, au ngamdjo ndjiya kirasmi, riwaniliye zitwabiya za undra faina zila zitsi undra mdru tsena. Kanu ngapvo wandru wadjo djitapili, au wende mahakama. Pvanu nge faina kana mukaza djo djidailiya. Watsodjo rudi wa mkaze ndrabo. Wambe pvanu wala wani uwe faina tsende tsimfanya shao. Sha mi hwambiye mwanama mtukufu Bolto le mze. E kaitsoka ngapvo wandru wendji wahe association faina. Wambiye wadje warangariye. Bo kapvatsi udjo dailiya faina, tanko wana haramu wanu ngwao pvanu, washenzi wanu, wahibe ntsi yahatru. Djeri watowe association iyo ri reconnaisse uka, wanu mengoni mwa wandru wadjitsanganya. Sha nitadjorema association waibuwa wanona mbi bo mwanama Bolto, eke udja utsuna fitna pvo ngamhwambiyo kirasmi. Ba mi bana usaha samaha, ba mi ubwewa. Zakari mina suala nazo nizisi. Pvanu ngapvo wandru wakantsi pvanu. Haina ndrongo zilo duniani kwatsuko uzijije. Pvanu journaliste, na mwangaliya yeze télé za duniani. Ngapvo ma spécialiste ya ze ndrongo za Marekani. Ngapvo ma spécialiste ya ndrongo za élection. Ngapvo ma spécialiste ya ndrongo za usu terrorisme. Ngapvo ma spécialiste ya usu ndrongo za utufumu. Izo piya. Amtsona wandru pvanu. Haina usiku pvafanya ndrongo kutsodja ngona mdru amba. Wengwenese avis ya. E avis yaho nda ibi, omdru akusoma hindru, zanu kwa utsozidjuwa, pvanu ngapvo mba ino bo spécialité. Tahassus. E izo udjuwao ndazi, izo uyelewao ndazi, wadja mametse pvanu, ndrongo za sida iyo ngazo djao. Wadja wandru waulawa, ndrongo za mahakama za iti zibidi djao. Wadja ndrongo za mpira, pvanu ibidi wandru waredja. Eba ni zabari, eba ni zabari, eba ni mndrende. Kweli ngotsokantsi ba ngawe na telefoni, haina ndrongo zidjo dja duniani ngokontsi pvala uzi. Yeleze piya uka monsieur je connais tout. Hey, eke tsidja pvanu tsivumbuwa ndrongo za husudi, mana ulozi na izo ntsozidjuwa. Wandru reka zikaba muntsi, eba pvo tsidjuwa muo. Ba ngapvo walozi. Wakati waka utsaha ulozi, wendo waono mdjomba hangu Baharia. Adjuwa na zifi piya. Oyi mna itshili, oyi mna djumbu udju, oyi mna nakawe unu. Inu bisikasi, inu hanale, inu mbono, inu ifikudi, inu ndiwaro, inu panganyile. Ye nguzidjuwa piya, ntsina nizidjuwao. Apvo eke pvadja ulozi tsende tsikantsi mi ndo wandzo niyeleze, pvadja ndrongo za dima, tsende kamandzo nivumbuwe ze madzina heze mbe. Ntsodjuwa hata hindri ni. Karika radhi kwezi. Karika radhi kwezi. Ngamdru ya ulaya hafa, nono. Pvane mwana ya viole, wo ibidi ya piya mdrede ha majuge. E dini piya mdrede ha maulama. Idja ndrongo za piya mdrede ha dja. Kunantsi wabuliya, ba pvanu ngapvo wandru wapasha wandru wafanya mahakume, ze ndrongo zinu wazidjuwe, wazihifadhi. Kamkaradhi kwezi ni mndru ya beba, mndru ya elewa, mndru atsusorantsi ukana ina kati ya dola mba irwa kura. Djangaliya pvanu nipva inu, nifanye inu, basi nabe. Basi ngari wano bwana, demana nirongoa pvanu haina usiku. Ngamwano bwana, damina mndru mtsimba, na ini tsidjuwa ka, oya wandru wafu, oya fungu wandru, oya hibiya wandru, ika tata madji, ka tata mwenje, ka tata ngeza msomo, ka tata ngeza likoli, ngutro unafiki, ngutro djao. Iyo ni pvadja ndrongo nizambao. Sha eke pvadja ndrongo za économie ntsozidjuwa, ngamdjo ba pvanu. Pvadja ndrongo za réseau zamba telefoni ntsozidjuwa, ngamdjo enda napvo haba inge 1000 euros. Yo nde namna mwanadamu ya lazimu ya enshi kwezi watukufu. Mndru atsitso djela kazi ndrongo piya nguzidjuwa. Ngari dekoleo rende. Akantsi bo Mamadu ba pvanu wewe usisitsa ha madji. Akantsi bo Sambi ba pvanu usisitsa ha madji. Ntso bo Ikililu ba pvanu uhibi djao. Ntso ba pvale mndru mshe waho harenge djao. Na mdje pvanu piya bo wendza shonga ba ngamhukumlwao pvanu. Sha izo karina uparo djo zifanya, hata nke Azali nge pvanu. Apvo eke Azali nge pvanu, apvo karina ushindo fanya ndrongo ngudjo riwa mdzima mdzima hata rife piya. Apvo eke na katira ndzo ridjuwe nende ratowe mndru woyi. Mtsodo rivura dingoni, apvo izo ndapvo mkanyida nyina Azali. Haina mndru andzo ya duzo ya Azali, ngamtsuko andza mwende mwavure mumenye, fasira apvo nganyi Azali. Ya apvo ngamdjiri mete opposition ya ukana mfavorize Azali. Apvo ngesi kapvadjana behindi. Ngamumera ndzilelo. Omdji wa Marseille no mdji wa Nice. Nimezuki wangu. Yusuf Muhammad bwana. Hengu zidjuwa rahana miya ukana Mnyezi Mungu hakaurongwa wamba, "تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى." Ngodjo fikiri pvala nganyi pvadzima na pvale miyo hawo itsambaliya. Na mkera dhi nyi madhwamana wa siasa wa Komori. Ba nge zila wao ya uka Yusuf Muhammad bwana yesa Komori ngudjo ulwawa au directement ngudjo rendwa djasambi. Na mretse mabundjilio yanda mwambe ngamwandzo mwonane na Yusuf Muhammad bwana. Yusuf Muhammad bwana katsi président, katsi ministre, katsi candidat. Eka ngamwambao kweli na mprépare na mndru ya paro wandru wahe ridjo ridungane na Yusuf Muhammad bwana. Tsidjo me ya zuki wangu mtukufu Yusuf Muhammad bwana ya tsi recevoir wandru tsena ba waoyenda yakada yena oyamba wandru wana ma ritsanganyiha. Hola wapvala inu mndru yafanya direct hamkaushiya. Badi washashi. Haina mndru kubali uka Yusuf Muhammad bwana, nguwano bwana na prépare yatsaho wahe ritsanganyihe. Tsiwono mze wahangu. Hamba mi ngami prêt bo Fakhari mahaloni loni yo yinu ngamdjo kaza linu adui shangu djo ndrahitswa. Sha mi ngami prêt nimdunge mze wahangu mtukufu Ashraf Said Hashim wa mdjini Tsikudi. Tsamba bo tsi nda wawe tsha kwanga wena parti yamba Kadimu. Ha, ringa wena alliance ya parti zatsanganyiha nawe. Na mrentsi ya pvasa inu, ngammeyo, e mwanama Ben Omar, na haina mndru ulo karibu na e mtukufu woyi ya ukana, wandru wafinyo e manyo, waisa wamkaushiya, bahari, hatsanganya wandru wala bana mdjera towe ya Azali. Apvo ngamummeyoni, kwezi watukufu. Na mrentsi Yusuf Muhammad bwana, eka ngamwandzo mwende mwamone, na mdjuhe, e mwanama Muhammad Sula djaye, Mnyezi Mungu adjo muhifadhwi, Galilée. Ngasi pvanu ngasina, ngaritsungo umeya ukana, e pvane mwananyasi wala ya ulwa watsu ende ndala tsiwe namna ila basi. E pvale nge hatsodjiya ntsu kana, e nge wala na mi nde nasa Komori, tsende tsire mwabali, tsishiya uka ngapvo wandru wa ulwa wao, tsende tsire mwabali pvala tsifu, tsende tsila tsi wa Arabie Saoudite. E apvo kapvadja djuka mndru basi yanuzisa. Apvo basi ntsodjo ola. Ngammeyo wa mkazi. Watsifanye bêtise yafanyishiha o wakati wa Taki. Na mziye watsike mndru tsena udjo na Yusuf Muhammad bwana. Yusuf Muhammad bwana ngena bundjilio Marseille. Ngamwambiyo wa Marseille. Ya uka, ngamdjo djuwa urenga o salini djau ne ze twami. Sha Azali, linu criminel, wetsi mndru pvoko, yena haja na utadamu, uta fitna. Ngudjo djuwa upvwa wandru, ma infiltré yambe wanu wandru wa aibiwe ze fikira za Yusuf Muhammad bwana, wele warangamizize e shujaa mdzima ya hisubuti ya mangwandzo ya wane na Azali. Ngono lelo, ngapvo wandru wada wadja mwoni we, waundru we dossier, wadje wambe, wayaka uyenga Sambi. E pvanu ngwanilio Sambi, ngwanilio ntsi pvo ri ula wao, ri dhulumi wao. We katswani ila Sambi apvasa. Haka uyenga Sambi, ye adui wa Sambi. Sha we apvasa ngwano na Azali, reka ye adui wa Sambi, reka ye si adui wa Sambi. Pvanu ze ntsi zinu zake zielewana, sha zo udjo ufanya aliye, no ili wane na mndru kadha. Farantsa, yo hamba ukana ikadja hana mwandzani. Sha ngudjo djuwa utsanganyiha, wawane na mndru kadha, atsanganyihe na djau djau. Ngammeyo mahalani, zuki wangu, fundi wangu, dhwamana. Ya ritrende ya pvanu wanu bwana yinu, Yusuf Muhammad bwana. E mahala yaliyo pvanu apvasa ya tsi recevoir wandru. Kairi ya tsi recevoir wandru, bare ndo bundjilio ni juzi, wandru wende wahimi wazini watsehe, ola wayapvo haina mndru ende atowa titre, weya isa nge candidat, wala wamba weya isa nge ngorongo yentsi, we ngwandzo yate ukutuzi, we séparatiste, piya wende wamkaushiya. Badi si ridjuwa wisho randzao. Basi randzi nde makati yanu, ngammeyo. E mwanama Ben Omar, ndaono wananyaho. Na mziye, watsike mndru udjo tsengeleya Yusuf woyi. Ha sécurité, ha sûreté, zahe mwanadamu woyi, yadjitowa fidiya. Eka ngo daru mitingi iyo, ngamwambiyo bo dima, ngamwambiyo bo zuki wangu mtukufu, Muhammad Said, ngamwambiyo bo mze wahangu mtukufu. Karadhi. Hauna mkeradhi, mprépare namna pvoko. Ehifadhwi yahe bwana woyi, ngamdjo urengo salini, she zadunga apvo, ndo wenyi ye, ba ngwadjo ushinda wahifadhwi mwana hawo, ne maadui, wamkuvri. Mratsi djamba ngari ureseve opvahanu, ba juzi, waka watsanu, tsi wata salini, tsamba na mbaki apvo mundinde, o wandru wakentsi piya. Ngwakati yone nde namrenge yadje. Basi tsi singa mwedo narengeze nambi, tsipare mwanama Lafevu. Nguna muhifadhwi ba, hafanya hazi nkuu. Nambe hantsi wandru pia, owadjoka uri ndunga rendera renge wanadamu wanu wadje, nde ma journaliste, fraction de seconde, ina mdjo kandza mteshono nde pvala, ridjo kana pvwe nkodo basi sa ilala, owazee wanu ngwao hunu ngasina maha miraru wasiuha, owadunga pvo basi. Basi tsi hundru wandru wamdunga naye, eni yadjo kandza muue, yadjo kandza mtre poudre, yadjo kandza ya mtre acide, yadjo kandza muue. Hadjo muua, Swamadi bwana pvala. Kana ufanya zadjiri Paris juzi, haina mdru mafoto na, we katsi candidat, we ngwandzo wandru wawane, ngwandzo wandru wadzitolee. Yo le ndrongo nimeyao sheleke, ahundrwa ni ndrongo, sha tsizamba mimi Fahari. Mi nde mwananya, mi nde mwanashe wahe, mi nde waniyo, mi nde umshukuriyo. Ndjadjo handza e mwanadamu woyi yaonane na lika ana wandru tsena. Tsidjo djiviwa enge fundi watru kadjaonana na wandru tsena. O wandru na wende wadjipange. Mi tsodo mvumbua. Mze Ashirafi enda ono wandru wahaho, ne le bavu, ne parti yahaho, mdjuwe namna bidi mfanye, mdungane ne mwanadamu woyi rendera kombowe ntsi yahatru. Haina mdru na ende yaono wandru wahahe, wahadisi, woyi katsina parti, katsina ntsi, ridjuwe kana ngarisao pvo ntsi dju rendera renge ntsi yahatru, mdru atsi enda mnika fikira tsena. Haina mdru na ngalemba pveza hahe, no wandru wahe ngarisihao, ndasi na ngamina wandru djo dungana ngaritsindzo billet, e mdru woyi ngusiho 2000, ngaritsindzao ze billet, ngaridunganao, eza mbwa ziri zidjiri riparwa lo Komori, ngamdjo dja mdirenga, ngamdjo dja rona tsi rendera ulo arife, sisi karina ulawa yapvo, na mprépare pvanu djo mdorere, basi ngarendao Beit Salam, hodja Komori, osiku iyo Azali ngulao, awentsi wapvili yatrawe ende zahe. Aula haredjenda ngudjo trawo. Sha mdru atsende hamba ngwandzo yaonane naye tsena. Mdru atsende hamba ngwandzo yaonane na Yusufa Mmadi Bwana tsena. Ketsubidi ya recevoir wandru apvasa inu, woyi Fahari, ngodjo amba mdjufumu wodjo wandru wa Azali, ngodjo amba PD djo wandru wa Azali, ngodjo amba Pweze djo wandru wa Azali, ngodjo amba SDF djo wandru wa Azali, sha iyo nde mba fikira yahangu, nihwambiya ukana utsi recevoir wandru. O wandru walo Marseille, na Nice, nge lazimiyo pvwake ma wandru wadjo udécider. Wenyi, e mwanadamu woyi, walo na hamu ne ntsi inu, haswatan ndo wenyi ye, haswatan wa unkazi wenyi ye, na pvwake wandru wa sacrifier, o muda Yusuf yalo pvanu, rimbirili. Kartsumbirili ya président, woyi tsi ministre, woyi tsi directeur, hamba emi ntsina mba titre. Sha ngarimbiriliyao, baanda yende yaritrende nkodo inu rimhifadhwi, yariwaniliye ritowe mdru woyi, baanda yende yasubuti yadjitowa. Yapvo karina udjo umnégliger, ngaridjo udjitswa. Ngaridjo udjitswa. Eka ribuliye namna iyo. Nge lazimiyo rimbiriliye, rimwimiliye. E mbwana inu iwaswili ha salama ika Mngu apvendze. Wakati wodjo kandza djake président ngudjo kaya daye na e ma garde corps wahahe, ne wandru wadjo kombirilio. Sha pour l'instant, mimi Fahari ntsina confiance ya izo naziona, nge lazimiyo, nyi wa Marseille na nyi wa Nice, muhifadhwiho, sha ezidjo udunga apvo, o wenyi Yusufi nge bidiyo wambiriliye. Hata ina mahala djuka udéplacer apvasa inu. Be zadjiri juzi, eka pvwapvulwa mdru yakandza muwe hadjuka hamuwa pvala juzi. Na ridécider, ridjuwe izo yabidi rifanye, eka Mngu apvendze, ili risauver ntsi yahatru. Eka mzibuliye zandru wa izo, haya, fi amanillahi wa riayatihi, almuradi mimi tsizamba, yo risala nipvehao, ha ujimlifu, ya uka, eze titre zalawa, eze ubeidi pvanu djau wala CLC wala ina mdru ngwambo djau. Oya isa ntsi harumwa kampani, woyi ngodjo kanda 2024, woyi ya isa wo djau, ye meeting ngezi isa ndi, o wasaya, woyi djangu séparer wandru, woyi raciste, woyi fasciste, woyi djau djau. Wao wandru wenda wakantsi na tseho, merci, ye discours yaho ikiri swafi. Woyi mi djau djau, mi djau djau, djau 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 djau. Woyi ndo woyi kamari Yakubu ya tsumanzi ya soja te, hai. Apvo nge upande uwo, ika muhimu hoka nimwambiyeni. Mtsodja mwamba pvanu ukazi kwandzo angaridjo ufate mwana hatru parce que ngapvo unafiki mwindji, ngapvo taabu zindji. Ngaridjuwao ya uka wa Marseille, wo handze mwanadamu woyi, ne mwanadamu woyi yo wandza. Sha iyo ketsu tosha ba, ngapvo wakandza taki, no kwadja shinda wamhifadhwi. Nge lazimu iyo wandru wadjuwe ya ukana. E ya Sanayi hadjishishiya, e ya Sandro hadjishishiya, iyo nde ya lazimu. O wandru waelewe ya pvasa inu, ya uka sisi ngarandzao mdru udjo djangadje, ngarandzao mdru udjo djitowa fidiya, ngarandzao combattant. Et voici notre combattant, Youssouf Mohamed Bwana. Ngapvo wadjo enda waunduwe, wakadja, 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 izo za haya kaya. Sha pvasa inu ritsanganyiha piya, ili riwane mwana inu. Ngwambo mi tsidjiwana sa, ndjadjibiwa ne namna rume tsi, ndjadjibiwa ne Ikililu ne namna rume. Ngeke Ikililu hadja, tsina kutsanganyiha naye. Rawana na Azali. Eka Ikililu hadja, ngari mdjo tsanganyiha naye, riwane na Azali. Iyo nge lazimu wandru waelewe. E video inu, itsi mtroubleni ya ukana, Yusuf Muhammad bwana, hafanya video, hau hakada eno Warabu, haka uhadisi ya ukana, e mwanadamu we hamba imwema. Sha pvwadja wakati pvwadjiri problème, pvwadjiri problème za Bashar Kiwani, pvwadjiri problème za passeport, pvwadjiri djao. Eze problème izo zidjiri, na mi nge tsi ndo nikiwe mahakama pvanu tsidjo hukumu Sambi, no wandru watrende yapvo piya. Wakati iyo, enge wa ufungwa, enge wa ufungulwa, izo ndrongoo za pvili zadjo dunga. Apvo nge yuke na kauzi ya nambe, entsu mdunga ba uyo inga Sambi. Epvanu ngariwaniyao Sambi. Karitsuwaniyao Sambi pvanu. Pvanu ngariwaniyao entsi yahatru. Ngarandzao Azali yalawe, sha karitsuwaniyao Sambi. Apvo nge mna video woyi, yatsidja hashangaza wandru, ba pvanu mndru idji concentré, mndru yaishiye, epvanu hamba hindri. Kayiri mwishiye tsidjo ka hama, mimi Fakhari, ngamtungo ndrongoo, ntsu hamba djau basi. E video nge hamba odje. E video, eni yatsuyelewa shiarabu. Ba pvanu mwengoni mwe tabu da, ondo tsuyelewa zambwao. Kayiri mwishiliye, ezi habari zinu. Sha tsidja tsi proposewa fikra ya ukaya nike waziri wa ezi habari za mahakama, ne ezi habari za kiislamu, harumwa she isiwa sha Ngazidja. Ne aka raisi, harumwa she isiwa sha Ngazidja, Abdallah. Ikao ye mndru, ikao ye sunni. Ye hwandza ye ahli sunna, udafia ye aqida kiwahabiti. Baada yapvo tsihara ya, ye poste iyo. Tsiende tsi mashawiri ya maulama. Wanambia uka ngawe na fursa ya uka urumishiye osila. Kubali ye poste iyo. Ngau tau. Mimi tsiono harumwa nafsi yahangu. Ya ushinda. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. محمد اهدنا من الإسلامية انطلقت من الجامعة الإسلامية في المدينة حملة شرعية الواجهة الإسلامية والمرجعية الدعوية لدعاة الشيخ. Wonesokana ye Rabitatul Khairiya yinu, e cerveau ya Colonel Azali, ikao Sheikh Yusuf mengoni mwa ye mizi yahayo. Nge wonesao ka ipangwa aux années 80, hunu Madina. Tayidjihonele. Namnadje wandru wao watsole stratégie ya ushinda wabase haina ndrongoo itsoka yontsi ikao ngedjo kahandza iwazili. Apvo hayonesa yapvo, ukana yili lukungumanyo lapangwa rangu ye maha ya hale. Aux années 80. Apvo pvanu rendera ishiliye, ye fikira hindri ni Sheikh Yusuf yaonao, woyi uparwa Sambi. الرئيس السابق لجزر القمر، الرافضي أحمد عبد الله السامي، انتهك الرافضي يا شيخ يوسف. نعم، أقول الرافضي. نعرف أنه شافعي سني، أعتقد أنه متخرج من جامعة الطيبة الإسلامية أو الجامعة الإسلامية. الحقيقة، الرجل حتى الآن، Hakika, ما استطاع، ola Sambi hata أن يبدي موقفه، أو حتى الآن ما زال في موقف الضعف. وهذا دليل على أن للدعاة أن مكانة، وكلمتهم إن شاء الله مسموعة، ولهم مهابة ومنعة. وإلا الرجل لعب علينا بمبدأ الدنيا حتى وصلناه إلى مخالب الأمور التي كان له أثر بارز في وصله إلى رئاسة الدولة، لأنه استطاع أن يلعب علينا ويضحك علينا بمبدأ الدنيا. وعمل كداعي 20 عاما بعد تخرجه من الحوزات العلمية في مدينة قم. لأنه، أرجع إلى الوراء قليلا، التحق بالجامعة الإسلامية عام 1978. Basi ngamfasiri. Ze ndrongoo, mwanashe wangu yafasiri pvala, hafasiri ndro, e shiarabu. Sha ngamwambioni. Endo pve mkomori yatsuhamba uka Sambi, hamba la'aba alaina. Hawaswili ye idara, endo pve mkomori yatsuhamba uka Sambi, ariteshe uka hamba ukana, msuona masuparona. Emwe ondje udja, emadji yadja, omsomo udja, emahakama yadja. Ha? Ounono udja. Ngamwandzo mndru yanidjibu ele suala lilo rantsi. Sambi hamba msona masuparona. Hata Taki hamba amdjo mbehani rehemani. Haina mndru oyamba ngudjo mbehani harumwa émergence, haina hadja pvanu yotso amba ndrongo. Sambi hende zahe kapvadja dja madji, kapvadja dja mwenje, kapvadja dja msomo. Yapvo harohora wala wandru wamba ngondo ya daidi. Wakali watru. Apvasa nge ipepe yawo, sheli watru ikayo, owidzi ukaya, eze ndzazi, eze ndrongo piya, izo. Sha pvanu we imwa lelo, hatumbu mpaka. Pvo ifasira pvo hindri. Woyi hasomo daye nawo, pvanu inu suala la sunni na shia. Yanu masuala ya masunni na mashia. Mimi, mwanashe wangu woyi, Musawi. Ye, hamba ye shia, mimi sunni. Sha iyo ndjaparo kana haja, ukana nge shia, nge, haina mndru ngudjo uka kaburini waye she. Haina mndru ngena madhambi yahahe. Wala mimi ntsi pvanu ya ukana, ke kudjadja sunni, ke kudjadja shia, ke kudjadja abadhiya, ke kudjadja mu'tazila, ke kudjadja khawarij, ke kudjadja djau. Mi ntsi harumwa firaku islamiya. Wala ntsi harumwa adiyan. Rewa makafiri, re maisilamu, wa Komori, wao, wa Komori. Yapvo raisi utso hudja, uwo wahe maisilamu ne makafiri wa Komori. Inu question yahusu dini. Sha Yusufa Mmadi bwana, mwanashe wangu, twira musu wandji yapvo. Uwo mndru wa kiki, eka ndo tsatsazi, eka ndo tafenti, uwo mndru wa kiki. Apvo hadjipvenuwa, mi mndru wa mndru kadha, pvahe ula mndru wa mndru kadha. Sha lelo pvia djoka Yusufa Mmadi bwana. Sontsi piya, Sambi hamba ngudjo ripveha rehemani, karidjo ripveha harumwa tsidjira suparona. Izo raziona ndasi, kayi, ndapvala pvapvo ratsokaya. Yapvo eka Yusufa Mmadi bwana hamba, mndru yara hamba ngudjo riwaswilisha pvanu kadjafanya. Hamba ngudjo daili usilamu kadja udailiya. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Izo ndizo. Apvo iyo kena kaudja lelo pvo randzo rubane na Azali, uwo wandru wo hifa no funga wandru no hibia wandru, rende ratsahe video ya wanisa kana weyo urema Sambi. Zandani, bado Yusufa Mmadi bwana ngwanilio Sambi. Ba mimi ntsi pvanu, amwanilio haina dhulumiwa. Apvo ra Salami, ra Abdala, ra, haina mndru ya dhulumiwa, ngamumwanilio. Haina mndru ya ulwawa, ngamumwanilio. Ngamwandzo entsi yangu ikena madji na mwenje na msomo, owari wafaina nao pia wahukumlwa. Sha ntsi pvanu wa Sambi, mndru ando zidjuwa ndro. Eka wandru wamba, Sambi zabari yafungwa mtso mhukumu. Apvo ngamdjo ka prêt. Eka fungula na pvala harenge ze haki za entsi yatru azinika Bashar Kiwani. Ngamdjo balala apvo, ba kutsula kwa yapvo. Ngofo yapvo bo Sambi. Ndo arenge ze mali zahatru neze passeport, ndo azinike mndru, utsodjuwa ola hala ndapvi bo Sambi. Ngofo yapvo, nda paka wanaho wadredjeze ze mali zahatru pia. Iyo ndiyo nadjo hamba. Nge pvanu eka nguremo Sambi, apvo efasira apvo yatsiwane na Azali, ba haka urema Sambi. Nge apvo pvatsike mndru wa Sambi udjo dja ya mwangariye, eka hadji, narambe hasisi dzaha. Winu adui Yusufa Mmadi bwana, linu lika criminel. Nge pvo yadja apvasa. Yadjitswa, mathalani. Esi tsi wa umwangariya riwane bwana. Tsire matshi ya djana tsiri na itsi sisi dzaha. Nge apvo ntsina uparo djo reswa matshi ndo adjitsena. Eze matshi zidja mtsina uparo djo zira. Iyo nge lazimu wandru waelewe. Nge lazimu wandru waelewe ya ukana pvanu. Karitsi, harumwa uka wingwanilio Sambi, ngwanilio Ikililu, ngwanilio ndo, ngariwano ne ana haramu wanu, warihibia. Lelo mwano, wanazioni encore une fois warende hawa mezi heze bourse. Eka mndru wandzo apashiye mndru ende harumwa ye agence yandzao, apashiye le shirika la avion yandzao. Amandzo nipashiye Emirates, amandzo nipashiye Lufthansa ya Allemagne. Watso udjuwa, ngamandzo nipashiye Royal Air Maroc, ngamandzo nidunge, haina mndru ngena iyo yandzao. Haina mndru ngena agence yandzao. Tsidji Atena ndaye. Esa bari mtukufu sa mvu mwende mwado pvahanu mapesa. Epvanu mtsuka uhaniliya ndo na mnyo tsi pvanga mtsuka wanu wedzi pia. Ngamandzo wandru wazambe. Ngamandzo wandru wazambe. Lelo basi, tsa izo zende zidjiri, wanazioni wadhulumiwa, na mtse, epvandza wandru wamba ngamdjo wa rembourser. Na mtsi wapvo, henge mdje mwambe ngamdjo wa rembourser. Enyi ndo rembourser, ndi bo wedza madzi. Shekana, na mlipve 1200, halafu ke msa maswide karidjo mrembourser. Nda nyi bo wedza madzi nyi mndo rembourser hiti. Na mli mwambe wahibe dhahabu ya wandru mwa rembourser. Na mli mwambe wandru wahibe dhahabu ya wandru wa rembourser. Izo ndizo, randzo nimwambiyeni. Awe ngapvo ngamparo wandru wa siasa. Na mziye uka ngamandzo mwanane na Yusufa Mmadi bwana. Na mwende ndrwele hadisi laino wandru wa mdjini hao, no wandru wa parti ya hao, mdjuwe ukana ngambe hao risala. Eka nganyi Marseille, sisi, randzi ye liste, ngasi prêt ridungane usiku kadha rise Komori. Ndasi na dhwamana wahatru ne ze famille zahatru ngwadjo dja warirenge, ne le bavu lahatru ngwadjo dja, mdru atsina yamba ngwadjo onane naye, ba katsina ndrongo ndaye na mdru, eka tsi ndo ka ngwandzo ritowe Sambi. Eka ngapvo mndru upvirilio Swamadi bwana, no wadui, no ujalousie ne niya mbi, basi ngamparo yatsi recevoir wandru tsena. Mimi Fakhari. Wo izuki wangu, yo ndiyo uka ngapvo relation. Hauka nyontsi pia ngamdjuwao owanashe wahangu wahuu, ikayao mbaba hawo almarhum Madalu wa Tsimba, yaka udjilani hapva Parmeto omdjini Ukazi. Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu no wafu wahatru wontsi pia. Apvo uwo mdjomba ze Daudu, ne ze mete na wontsi pia ze famille izo, iyo nde famille yahawo. Pvatsina izo, we mna shioni, pvoko mimi ndjamba tsitimia, sha mimi bana ukanoona mna shioni nidjibiwe, djapvo niko udjibiwe ke Sambi hadja Miswiri ngurongoa shiarabu, wa Miswiri wadjamba raisi bitabu. Mi udjibiwa na Sambi namna ko uvaya, mi udjibiwe namna ko urongoa. Mimi Fakhari, tsika udjibiwe namna Sambi yaka uvaya, mi udjibiwe namna ko urongoa. Eza dunga apvo, tsipva uso hunu. Eza dunga apvo mimi, tsipva uso hunu. Ntswandza nidunge eza dunga yapvo. Apvo nge, kwezi watukufu, narike radhi. Ba, ngapvo fitina djindji, ngapvo makri zindji. Ngapvo fitina djindji na makri zindji. Haina mndru yende ya hadisi vite fait, daina ele tengwe lahahe, henga si prêt, e parti yahatru walo Komori ngwadjo uri recevoir. E wandru ngwadjo ubaliya namba, o walo na zilo wabaliye, o walo na mitsi wabaliye. Ngararenge mwana. Tsifanya video, ngamdjo shukuri Habari za Komori, sha tsidjo djibiwa, enge nyi wanama watukufu wahe Habari za Komori. Msomeki mwende mwawise ukana pvanu mwamba muhibi dhahabu ya wandru. Eba ne dhahabu inu mwilipva kamdja ilipva. Hau mdjuwe mwende mwaone mdzadze ulo Moroni yapvo iho ndiho mlio mwende mwawuzise dhahabu ya wandru ka. Eba nulipve dhahabu ya hau, shepa mkono sha hau bo mdzadze kudjani kwasho. Na mdjuwe mwende keka ma journaliste yapvo. Habari za Komori ngamwambioni, ba Mngu adjaaliya. Rizo ndjo udeziwa, rizo ndjo ude, ngamdjo uzitriya pia yo nde namna yo uadilifu. Basi, haina mndru napare o wandru wahe mdjini hawo nele bavu ne parti yahahe, wadjipange, djeri djuhe risihe, rende rarenge ntsi yahatru. Yapvo haina mdji ngwadjipangao, wadjuwe izo wabaliyao, eke mwana hawo ndo rengwa, ngaritsuko henda Beit Salam direct au rende Place de l'Indépendance, yeza ombwa zidjiri zidjiri. Tsizamba djana, nde mana nakandza nishukuriye Habari za Komori, watriya ya ukana, eka wa mi tsudje. Nlone mwana ma Afif Din. Nlone ze kazo yenu wa wontsi pia. Fundi wangu siti, fundi wangu mtukufu. Yaka una trono mpira. Isi akalia wontsi pia. Wanama, wandzani waho mdji mtukufu wa Mitsudje. Ngamina mafundi wallahi wa Mitsudje. Ngamina wandzani wallahi ladhim wa Mitsudje. Raume rawashe. Sha tsamba ekaya wa Mitsudje wa Buli Azali, hau wa Mbadjini, hau wa Bambao, hau wa Mitsamihuli, hau wa Mbude, hau wa Mahame, hau wa Shili, hau wa mabavu ya wontsi pia, Abuli Azali, hatowa karari na nderi fuma, djapvo belu yamba izo raka urenda izo ndizo Azali yamba rifanye. Yapvo wa Mitsudje ngwadjo ka urende hadje majuifu, haina mana mndru djo wona juifu ngudjo mpashe hitswa. Hau wa Mitsudje, no wababa wa Mitsudje, waziya Azali ya ukana, utsi subuti utire yapvo baka pvatsi motro mu Mitsudje udjo shili ya Mitsudje. Haina mahala, badeke ngubaliyo mitrailleuses zina bombe atomique, mahala djo enda pvo ngudjo ibombarde wandru wafe pia. Sha eka Azali hutowa ruhusa, wo kikide, wo belu de hamba. Ezo ndrongoo imamu yamba rifanye rifanya pia, hamba rifume rifumu, hamba rihibe rihibe, hamba ritorture ritorture, hamba rifanye rifanya. Yele yazamba, na wele yakadaye naye, directeur de cabinet wahahe chargé wa tiji défense. Basi, efasiri yapvo, owafumwa, ola Azali de hamba. Azali hata pare, sho waulwa watsi ndaye. Azali hata mwenje, sho wafungwa tsi ndaye. Azali hafa, sho wahiba tsi ndaye. Epvanu kamtsuandza mtode djinike zenye ndjema eze mbi kamtsuandza mdjinike. Nyi nde mlone entsi, nyi nde mlone zandrongoo pia, nyi nde mdjereo. Apvo ina Azali djo usiya, nyi nde mwalisisa, eze ndjema zadjiri, nyi nde mwazirenda. Iyo ndiyo rakandza rimwambiyeni kwezi watukufu. Haizo, ngamdjo mtafadhwalini, ho utukufu wahanyu, kwezi. Ngamdjo mtafadhwalini, ho utukufu wahanyu, rike makini, rike radhi. Riwane neze twabiya mbi ziliyo pvontsi dju pvanu. Harumwa entsi yahatru inu risovo wanadamu dingosi, rike radhi, nyi wandru wa siasa. Rike radhi, nyi wenyi Yusufa Mmadi Bwana, mumhifadhwi. Wandru watsuyelewa na waishiliya hata waelewe makuswadi. Mndru atsutso aishiya, hamba izo yandzao, na izo zo udjwa udjiri. Harumwa examen wandru tsonda wandru waishiliya, ehutuba pvala, wandru wamba, Ngawe examen lelo, haina mndru nambe 1 plus 1, Fahari pvo yatsodjuwa manga yasa égal à 3. Hayi, hamba 1 plus 1 égal à 2. Wa ungondo ambe égal à 3. 1 plus 1 égal à 5. Égal à 0. Haina mndru ngwambo mbapvi yaelewa. Haina mndru ngwambo mbapvi yaelewa. Apvo, yatsuelewa, yatsende hafasiri namna andzao ya ukana, wenda kaula pviza Wandzuwani, eda abana mdru heba muhibi yo amba hino, muhibi wa tournante. Eka muhibi wangena mule mwatsa ya muhibi yani. Ba, ya muhibi yani tsi Ngazidja. Ya muhibi yani Azali daye ne famiyi yahahe no wandzani wahe. Ya hibi yo Wandzuwani, na mtakele kalima linu. E tournante, tsi ndo Ngazidja. Basi yo Ngazidja tsi nde raulwa wa djanyi. Tsi nde rafungwa djanyi. Tsi nde ramba karina usiha djanyi. Wallahi, Wandzuwani wendji wadjodjuwa usa Komori raha nasi Wangazidja. Na mrenge mbapvi iyo mwende mwalale. Wandzuwani wendji ngwaodjo ushinda wase Komori raha nasi Wangazidja, radjipveni wari wanwe bwana inu. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni. Apvo ngamtimizi nimwambiyeni ya ukana, e conférence yafanyiwa djana, ngamshukuru Yusufa, juzi Yusufa Madi bwana. Weya subuti yambiyo wandru ya ukana, na mdjeri ne ntsotso nambe yatrende yazalwa djwayi, au nkuhu yazalwa djwayi na nkuhu. Na mkeradhi. Ya lazima yatrende pvanu riuse mndru wa indo. Rirengeze, e tournante yendelee, aweke ngamtsaho ndrongo zindru adjizende. À savoir, ya uka e tournante kadjari bela hindru, eka tsi widzi wa famiyi na mabavu basi. Sha eke ngaritimizio miadi na ritimizi. O wandru ambao watike shefu udjo trende mbwana uwo ulaba, au kaina wandru waili wararu walo pvwadzima, nge lazimu iyo pvwake imamu. E mbwana ketsina imamu na pvwake mndru yatrende mbwana inu riwaniliye. Yapvo, Yusufa Madi bwana kadjadeya, o Wandzuwani kadjatsimbuli amba na mdjeri djuwe risoma pvareni. Eka ngamrengwao haina usiku mtoro djuwa mwenda mwezi ina no tramwao. Ngudjo ina droit yamba tsi djao. Kena ukiri. Mwamba ikabidi mreke tournante yahanyu le 26 mai 2021, le 26 yende mlale msibuhe na izo rimwambiyani randzi hala hata lelo. Mtsodo amba na mweshere tournante, mweshere tournante. Na riroho mahala usimani ratrilwa randzi ngeni mndru yadje yadjo kana ngodo hawa, ngodo tera, ngodo msirini. Na ritsoroho isimani ratrilwa randzi ni Azali. Mtsitsodo amba kana mimi ngamdjo bala djau. Na bala kutsudjuwa ke ngodjo kwa paro roho isimani watrilwa ni Azali. Izo nde ze fikira pvoko, rambwa rambezo, kwezi watukufu. Namwambiyeni izo. Apvo kena ukiri mndru atsoenda yarenge discours yambe kana inu fake discours ya fasciste, eka kudjaelewa, enda uzise yaelewa. Baba ni meka ndjaelewa ndrongo mi huzisa. Ni meye, pvatsike mndru tsena udjo enda yambe ngwandzo ya Yusufa Madi bwana. Ngapvo wendji wamba pvala ngwao ndasi no kwatsi ndasi. Utsirecevé mndru, mndru atsibale téléphone apvadja hurenge mikaulu yapvo. Ari pvanu ngwandzo yadje djau, antele tsi ono ola mndru bo Azali, ya? Fakri, pvala ndizo pvala Azali ngwandzo, Yusufa Madi bwana hamba ari ngwandzo yabaliye wandru, apvo ngwandzo yapasha mvio kadha. Kuna ushindo wapvuwa wandru wadjo mrenga Addis Abeba. Kuna ushindo fanya système ya uka wandru wamrenga, dahu bini raidja waswili iho. Fanya upvuwa wandru unu wabale poudre wadje wamtriyeyo. Wambiye préparer Yasmini na mwawi yapvo, sa mna mwanamshe yapvo yadje yamtriyezo. Kapvatsiza mwanamshe, hau mndru djau yambe ngurongo foto daye na yetse na randzi lelo. Eke ngamwandzo mumre hitswa na mumre hitswa, yetso hufadje mazuki watru wahafadje, wanashe watru wahafa. Sha iyo nde mbapvi nitsangao. Ketsubidi pvwake mndru tsena yamkurubiye hau yarenge foto. Na mziye. Katsi président, katsi ministre, katsi na ndrongo nguwano bwana, ngarandzo mndru mdzima yadjitowe fidiya yambe izo wandru wadjo watsosubuti wahamba. Ngarandzo mndru yadjitowe yambe izo. Apvo nge yapvo. Rema foto rezo ndrongo. Reka ngwedo Marseille, reka ngwedo Nice. Ngamwandzo wandru wa unkazi. Juzi tsiziwa baba unkazi tsamba kamna ukantsi danyi naye. Yo nde hifadhwi, yo nde hifadhwi bo watukufu ya lazimu ritsi inyore ndrongo. Na rike radhi, ritsioneye mwanama mtukufu. Watsike mndru udjo mtsengeleya tsena. Na mke iho rimhifadhwi mwana hatru. Na rambe si wa unkazi ngarihifadhwi mna mwana hatru woyi, rimaswilishe. Udjo kandza mdunge, ngudjo mdungo, tso udjo kandza na rimbule ende yafe wa yeshe, sha ridjuwa ukana rikana mwanadamu, yambe za kweli, hau ulwawa, hau havuku, omwe ngasina mndru. E Faruku, ombuda dju wotsi mdjula ndaho. Eke tsi ndapvi yakasubuti yambe za kweli ngamdjibwa naye. Tsena ngamhushukuriyo bo Faruku. L'enfant du pays, ngamhudjibiwa. Mwenyezi Mungu ngudjo hulipva ndro, au kahuwa baba isi wanadamu wanu. Fundi wangu Kombo, haina mndru wanu bwana inu. Mwenyezi Mungu ngudjo mlipva ndro nyontsi piya. Sha ngammeyo ya ukana e mwanadamu woyi, hasubuti ngwambo izo wendji watsosubuti wazambe, e mafundi wadjipveni wo piya, apvasa ngwandzo yambwa, hari nde roho ya Azali. Basi eka Yusufa Madi bwana nde roho ya Azali, Mwenyezi Mungu nadze yatsi waswili Komori. Eka wo wandru wasukandza wamenye Mungu, nge yapvo ngudjo tswaswa rofu. Mungu ngudjo tswaswa rofu. She eka hamba Sambi haka djau, iyo ngaritsodjo hamba djau. Mimi sunni, sha ntsudjibiwa nizo e maulama uwenda wasaidiya Azali yariwe. Mimi tsi shia. Sha ntsina urema, eka ngapvo shia yadja ritsanganyihe riwane ne ze twabiya mbi, hauka Sambi pvo yakaya pvo, kadjarende ze twabiya Azali yazirenda kwezi watukufu. Sambi pvo yakaya pvo, kadjarende ze twabiya Azali yazifanya. Randzi juzi rilo harumwa e fête ngamtsuandzishiwa ukana Lukumana ulwa wa mndru wa hu, djana yadungana na mbaba hahe. Sha kapvatsi utowa dalili, pvanu nge video tsido kama naifu wa Komori, tsayo tsandzishiwa message apvasa kwa Lukumani hafu, ne zindru mbaba hahe ka kweli na mdzadze hahe no wadungana naye. Iyo ni yuna kandza nambiya ukana, wallahi, mwanama Musawi. Eka ndjo paro djo rema ukana, ondo amba ukana ngo tsungu wanu djau, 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 djau. Ngamdafiya ukana Sambi kadjarinika madji, kadjarinika madji, katsina ndrongo yarinika. Sha kadjafanya ufudjari wa Azali unu. Sambi kadjafanya ufudjari wa Azali unu. Omwisizoni halawa yafanya ndrongo pvo kotsi kaudjibiwa. Mimi Fahari Dini. Yapvo lelo eka tsi idée ya Sambi djana, ketsonesa kwa pvo lelo ngamumdeyo, tsi undru kaka iri Sambi rahana yadja lelo. Apvo iyo kena kautsanise ukana mtsikubali Fahari uwo, nyi wandru wa daula haki ba Fahari uwo. Yo uyenga Sambi uwo zo ndrabo. Ashe, tsika umiyenga sha tsi undru ka umwendza shoka rahana ye. Tsika umwandza sha tsi undru ka pvo mwemba rahana ye. Iyo yo udjo kiri mwanama Musawi. Rielewane. Apvo iyo tsi ndo djuka udja riredjeze papa. Papa tsidji, mdobi wo wadjuwa. Eka hende, eka hadja, etso kadjuwa henda, etso kadjuwa hadja. Apvo nge apvo eka dungu Swamadi bwana. Kheri. Eka kadja mdunga, kheri. Iyo ndele djawabu. Owandzo wadunga Swamadi bwana ritowe Azali na wadje, owatsoandza na watsidje. Owakubaliyo uka woyi mndru wa Azali, au mndru ngena watsidje. Owakubaliyo uka woyi mndru wanu na Azali ngena wadje. Sha ye duwa nda yinu. Haina mndru urandzizo kheri. Haina mnafiki. Mngu namwangamize yamtowe. Haina ulo sincère. Mnyezi Mngu nambarikishe, riwane, e bwana yinu. Mnyezi Mngu ariwaswilishe, iyo nde risala, nakahandza nipvehe pvanu, e maopposants namkeradhi, watsike mahadisi na twalabu zindji na Swamadi bwana, woyi katsina muujuza, woyi katsina mbanogo yakandza dje yaifanye. Hamduzuwe mndru wola sha idjo kiri ke hatrompeha, eka Swamadi bwana haka uduzuwa Sambi. Pvanu eka tsuwana ya utoka Sambi yatolwa, parce que mimi, tsidjo mwambiya ukana bo Yusu, eza bari swandza uhukumu Sambi. Naye haka djau. Yo, tsidjo mwambiya. Sha, mndru djo trompeha, eke hatrompeha. Eka kadja trompeha, yapvo, kena kaudjuwa udja rifanye video, rambe ukana woyi haparo uduzuwa Sambi. Sontsi piya idjo kiri ke tsi ureme, unireme. Tsi reme ndopvi hamreme. Sha pour l'instant, quel que soit Sambi, quel que soit Ikililu, haina mndru ya hadja, ngaridjuwao ya ukana, mtsuamini eka ngapvo udjo dja neze twabiya mwanadamu uyano nizo. Apvo nge, ritsidjishangaze haku haku, bo wa Komori, na rihime, ritsanganyihe, rikeradhi, omkuribiyo wahe mwanadamu woyi, ho wadui wa Azali, watsidjo pvira mndru bavuni yapvo hahelelea, afanya ndrongo za tsulazimu, rihifadhwi mwana hatru, ritsinyore be bêtise yinu ifanyishe wakati wa Taki, Taki hangamiziwa kilaba. Taki hangamiziwa kilaba. Sho wa plus waka harumwa eze ndrongo zinu, Mngu nge yapvo nguono. Apvo nge, owaliyo apvo na wangaliye za heze bourse, wangaliye za heze dhahabu zihibwao, wangaliye wana wafirwao, wangaliye eze twabiya shihwi na djana, wekayao nde zifanyiwao, iyo nde idjo urikombowa harumwa e mbwana yinu kwezi watukufu. Ngamfikiriya ukana, ngaridjo wona ndo eka Mngu apvendze, eze duwa zahanyu izo nde zilo muhimu haku haku, eze duwa zahanyu izo nde zilo muhimu haku haku, watukufu. Kenga suala ngamdjo ulizisa. Sha e mahala rakaza pvanu rikaza, kapvatsi udjo riredjeza.